Dilipat dulu itunya kertasnya tanya jadi dua. Dilipat jadi dua, diratakan. Diratakan ya, sudah. Diratakan. Diratakan jadi berusaha. Kecil ya. Hebat. Atas buat situ ya yang banyak. Nah, wes tempel dibalik yang ada warnanya di atas. Ya, tempel tadi yang dilem di sebelah mana? Jangan lupa yang dilem sana nanti